Ssalamu ɛlikum, ṣṣbaḥ lxir fell-awen. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan lxedma. Timɛict-agi nettɛici deg idurar, anda llan lkifan, iɣelli-d wakal, isyaxen. Amek ttqabalen yimdanen tamɛict-agi? S wakka-agi i d-nettwali dagi. Aɣalad. Aɣalad n ublaḍ, d ayen mechuren i tmura-nneɣ. Si zik nufa-d akkagi tudrin-nneɣ akk ččurent d iɣulad. Wali yeɛni ulac ssiman, ulac kra n wuzal, d ablaḍ kan, qqaren-as pierre sèche, akka i s-qqaren. Dagi nxeddem-d sin les niveaux, ata niveau n lqaɛa dagi d lewḍa, ifsawen d lewḍa. Wagi yelha dɣa ma akkagi ar rrif n wexxam, nnig wexxam, neɣ ar ẓẓerb. Ata dagi ẓẓan-d imɣan ay yettqerriɛen ɣef tiṭ. Lmeɛna-s mi d-qqareɣ ɣef tiṭ, ma ttɛeddayen yimdanen deg iberdan ur ttwalin ara acu yellan deg uxxam. Am akken diɣen yiwen yezmer ad yeẓẓu akka dagi lkarmus, ad txedmeḍ taferrant, ad txedmeḍ, amek s-qqaren, aṭas yeɛni n yemɣan, ṛṛemman, wigi akk lhan. Tura ad d-sfehmeɣ ɣef wayen yeɛnan lebni uɣalad-agi, ilaq ad neḥṣu yiwet lḥaǧa. Dagi ad d-sfehmeɣ ɣef snat leḥwayeǧ. Aẓ-d akka ar dagi. Tamezwarut acu i xedmen dagi? Lsas, xedmen lsas. Umbeɛd, kul ma ttalin, jebbden ar daxel. Lmeɛna-s lḥiḍ-agi yeffeɣ-d imal ar daxel-inna. Yemmal. Lsas atay da, acruf n aneggaru yejbed, ur iruḥ ara d niveau. Akkagi xas ideggir-d wakal, ṣṣur-agi yeǧhed mliḥ. Tagi d tamezwarut. Tin ɣur-s, ilaq daymen icerfan ad cerken wway gar-asen. Acu lmeɛna-s ad cerken? Atay xemmen-d lsas d amezwaru. Umbeɛd mi ara d-awḍen ar win anefsawen, ilaq acruf-agi d wagi ad ten-icerk wagi. Am dagi yettban-d mliḥ ccɣel-agi d-qqar. Yella ucruf-agi s wadda, wagi yelseq-d ɣur-s. Umbeɛd rnan-d yiwen s ufella icrek sin-agi. Wakkenni ur ifetteḥ ara, ur d-ideggir ara ar dagi. Ma yella ciṭuḥ le vide akka dagi, xeddmen icririqen-agi, icerfan-agi mecṭuḥen, ula d wigi s lmeɛna-nsen. Wigi i irennun, ttaṭṭafen mliḥ, kul ma leḥḥu useggas, yettaẓay uɣalad-agi, ad rnun ad ttaṭṭafen. S lweqt, mi ileḥḥu lweqt, mi ileḥḥu lweqt, ikeččem-d wakal, meqqin-d yimɣan akka dagi, dɣa imir aɣalad ad yernu ad yiǧhid akteṛ, atay akka i d-nettwali isemmer. Akal, rnu-yas iẓuran-agi akk n yimɣan, yuɣal isemmer akteṛ, ittiǧhid akteṛ. Yeɛni ula d ccbaḥa yecbeḥ, ulac din lḥaǧa, kulci naturel. Aql-aɣ i la nature, acruf-agi dɣa yettwakkes-d kan akka dagi. Wali kra n ccbaḥa. Ur teḥwaǧeḍ la peinture, ur teḥwaǧeḍ ssiman wala uzzal. Umbeɛd, diɣen deg lḥaǧa yeɛnan ajardan, ttawil i yelhan ad txedmeḍ akkagi ṛṛubini d jardin i s-qqaren. Ad tesɛuḍ ṛṛubini deg uqwir. Dagi ad tesweḍ acu i k-yehwan, ama d imɣan, ama d kullec. Wali tura la banquette dagi amek d-teffeɣ. Rǧa-agi ufella d abrid. Mi ara d-txedmeḍ akka imɣan sufella, ula d wid ad d-iɛeddin, yeḥjeb, ur d-ttwalin ara ar daxel n uxxam. Dagi nenna-d imɣan, kul yiwen d acu yebɣa, yiwen yebɣa lḥaǧa n ccbaḥa, dɣa ad ixdem lḥaǧa n ccbaḥa. Yiwen iḥwaǧ lḥaǧa n lfakya, d lkermus, d ṛṛemman, neɣ ahat maḍi d ciṭuḥ n tebḥirt, dɣa ad tt-yexdem. Wigi d iwellihen i d-nettak i yifellaḥen, anda yettseyyix wakal, ad bnun akkagi aɣalad, surtout lḥaǧa ilaq ad yili uɣalad yemmal, wakken ad yeṭṭef mliḥ, wa ad yeǧhid. Kul acruf s umkan-is, ama d ameqqran, ama d amrabɛi, ama d imdewwer, ama d abelbaḍ. Irkul ufan-d imekwan-nsen. Ad ken-neǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.